Niam tij, niam tij tub ntxhais, txawm hnub kom tais sib nraus, hmo kom tsis tseg, nrog nkaj neeb noj ib tug huab noj ces niag pom theej thiaj li thib. Yog txheej kom npoo hme npoo ntxa, nyob dej dawb tim teb chaws tuaj txog vaj txog tsev no na niam tij. Koj tuaj ces nqa cau hauv quab yim hauv tshua tuaj kho nkaj neeb ib tsev 23 tsaug le, koj nyob kaj nyob zoo nyob dawb nyob huv kom nyob ntshiab li dej ntsuab li zoo. Koj rov ces koj sau mob sau ntsam sau vim dab vim npau vim mob vim nkeeg vim sub vim sw tib si rov los niam tij. Niam tij os, txawm hnub kom tais sib nraus, hmo kom tais sib tseg ces niag pom rhiab thiaj li thib txheej koj tuaj txog vaj txog tsev ces tuaj nqa cua hauv quav yim hauv tshuaj tuaj kho nkaj neeb ib tsev 23 tsaug leej kom nyob ntshiab li dej ntsuab li zoo no mog. Cua hnub kom tais sib nraus, hmo tais sib tseg ces yog nrog nkaj neeb yuav tus me no ib txwm hauv no tus me qaib teev ces nws mus nrhiav nrag mab nrag suab tau tus qaib teev los txog ces yog muab rau koj ces koj tau no na niam tij. Tus qaib yog tus no ces kom cua hnub tais sib nraus, hmo tais sib tseg, nws mus nrhiav nrag mab nrag suab tau tus qaib teev los yog muab rau koj ces koj tau, koj paub hwm nkaj neeb ib tsev 23 tsaug leej kom nyob kaj nyob zoo nyob dawb nyob huv es tuaj koj siab tsiaj rau koj ces koj tau mog niam tij. Ob nyuag lo li no. Nres taws los nyob no. Koj ua tus tsuas li qub ces tsis ua tsis dab tsi, txhoov tsuag tsuag hau xwb ntag. Ces